Tó tuáñr osula ki? Tuñí dol ó né, zin fusár gorá foré, fusár goró. Añáttu ham asé, añáttu ham za foré. Thík asé tóile, tuñí zone hame, añí tóile Anas táki loi ki dol ói. Accá, thík asé. Toi bái, aziya bout din bade ekká aigílo, ki harone? Hás gorí añí eggúa onor, bout din age onor eggúa video dekí, ze video mazé niki one maiyafuaindór babote cúndoijja positive hotá hoón. Ar hé video ttún añí video uwá fúniyóre añí onor hañsé ekkán sual loi aiccí, sual goríbolla hoiyóre aiccí. Ze sual gán niki añí positive answer acá gorí onottún. Añí video honnor hotá hoódde híyan ekká zani faijjí. Etiya video ibár hotá hoódde riya. Hás gorí añár fotómor sual án óilde, one to hoón, añára Ruáingga maiyafuaindóre social media mazé no aibólla. Hás gorí yar agor añára Ruáingga malafuainde social media mazé aibólla hoiyóre no uddá báfito. Ar ehón añára Ruáingga malafuainde social media mazé aibólla hoiyóre báfer. Báf yían hontún aiccé? Hás gorí báf yían hottú aiyé dé hoó faro na? Mui tuáñre cúndor gorí clear gorí buzám, tuñí yó buzá fán, ar zarálla tuñí video ibá banor, tarár hañsé yó za fán, tará yó cúndor gorí buzá fán, mui tuáñre cúndor gorí buzái diyum. Eçé añára Ruáingga maiyafuainde bout dhoilla TikTok ókkol saá. Toi serialot otoba filimot otoba reels, tarfor short or mazé héçe hudún burhá gaddi gaddi endur maiyafuainde ki goré, Muslim rule loiyaré video bana. Mani, ruza aile mokkor endur maiyafuainde lenda video tulile no solibo de, endo taráttu zana asé. Indiyar ók, ya Bangladecor, ya ze decor óibo ók. Tará, zará social media mazé asé, tará burhá gaddiyaré ki goré? Video bana. Toi Ramzan Mubarek dim engoi. Ítarar moksod sirif views lon. Mani, Islamolla muhabbot tákok no tákok, yían tarár dilor hotá, buijjó na? Kintu burhá gaddiyaré video bana de, yían óiye de tarár views loibar ki ekkán idea. Kiyá, ruzar mazé ki maincé beca diya ehón duniyar mazé musolmane bicí ki saá, internet fusare saá, zedún famous famous YouTuber ókkol asé, beca diya musolman bicí. Ói ki no? Toi maiyafuainde ítarare dekíle añára Ruáingga kessú maiyafuain asé de, ítara báfe de, ítara yó to musolman. Burhá gaddi video tule, nekab fori video tule. Toi añára yó goille kene? Negative honikka kessú no loiyo. Ítara báfe de, ítara gori fare, ítarar maa bafe yó gore video. Ítarare no ruke. Asole tara ki musolman? No. Nai, cótor mazé dui ekzon musolman asé de ói, nai de no. Cótor mazé dui ekzon no tákibo ki? Zen Jannat Zubair, íba musolmanor maiyafua. Zen Nura Fate, cótor mazé dui ekzon héndilla miyal táke, zendilla soilor bossár mazé dán miyal asé héndilla. Toi añára Ruáingga maa boinainde hítarar uzu sai sai báfe de iín beggín musolman, ítara video banai fare, ítarar maa bafe kessú no hoó. Añárar maa bafe ki hoibo? Dui ek din bad beçaibo abar giyé de. No. Tuñí aziya burká loi goriba. Mui video ubat hoiyum fán. Háliya nekab sára goriba. Foóru lummal sára goriba. Toiccu eddur loi goriba. Yá toiccu hoor edduror mazé ai zaibo. Asté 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 beporda ói zagói. Yíanolla maiyafuaindóre pordat rakón zoruri. Ar añára honódin yían no sai, añárar maa boinain beporda ók, beporda uçók. Añára hámica sai de tará pordat tákok, yar age Arkanor mazé zendilla pordat aiccé, Arkanor maiyafuaindóre manúic saibálla abzu goittó de age. Ehón abzu gorá no foré. Online or mazé házaro sóbi, házaro video available. Inottú basito mone hoilé bos báf honnán ana foribó. Mui musolmanor zerfua. Yían báfa foribó. Mor maa bafó muslim dórmor, lenda dórmor no, uidda dórmor no. Yían zodi báfi de óito gile añáráttu honódin negative báf no aibó. Hámica positive fán aibó de. Hás gorí maiyafuaindór hoómodde hotá yían. Tuñí zeddúr laiba, héddur biziba de. Beggín tuáñr bútore. Gom on ya hóraf on. Video bála lagile share goríyo.